Tere tulemast kuulema podcasti Aktiivne Objektiiv, podcast fotograafidud fotohuvilistele. Mina olen fotograaf ja saatejuht Liis Reiman ja kui sulle see saade meeldib, siis jaga kindlasti ka oma sõbraga ja kui jagad sotsiaalmeedias, siis tägi meid kindlasti ära Aktiivne Objektiiv. Nii, tere tulemast siis kuulema järgmest osa ja täna on külas ööfotograaf Kristjan Madalvee. Nii on, tervist! No tere, tere, Kristjan. Ööfotograaf on nagu on, et me ei leidnud paremat asja, aga teeme nii, et lepime, et siis on ööfotograaf. No lepime nii kokku, jah, see, et uus siuke ametinimetus või. Jah, patenteerin ära. Patenteeri ära, jah, just, saad hakata raha küsima, saad rikkaks. Jah. Et, aga jah, nagu nimis ütleb, et sa pillistad siis ainult öösel, ma saan aru. Ja, jah, selles mõttes, et ma nagu ööfotograafi hobiga tegelen öösel. Selles mõttes, et ma... See on kunagi tullut selles mõttes niimoodi, et mingisugusest ajast, kus käisid palgatööl, siis ega päeval ei ole aega, on ju. Et siis aga tahaks hirmsasti käia, siis lähed öösel, hakkad leidma endale lahendusi, kus on vaba aega, kus saab käia. Ja siis hakkas mulle meeldima, et see öösel väljas käimine. Et nii ta on kuidagi jäänud ja nüüd on ajad nagu teissugused, aga endiselt ma päeval kuidagi ei leia seda mingisugust võlu või asja enda jaoks nii palju, kui on seda öös. Et jah, öö on maagiline, öö on kift, öösel on tore. Öösel on kindlasti ka palju ebameeldivad asju ja külm ja märgi, aga ikkagi töö on tore. Okei, aga miks sa just öösel siis pillistama hakkasid? Et kas keegi andis sulle kaamera kätte ja... Siis niimoodi kuidagi läks või kuidas see nagu, ei, kus see, jõudsid sinna? Me võime alustada siis, kuidas ma nagu üldse pildistama hakkasin, et kunagi ülikool ajal mul kursavend justkui pildistas nagu filmile ja natukene pildistas ka mingisuguseid natuke nagu digiasju. Ma hakkasin kõrvalt nagu vaatama, et see on põnev, ostsin endale mingisuguse esimese kaamera, mingisuguse Pentaxi hübriidi, mis oli kohutavalt halb. Sealt ma läksin hästi kiiresti Canoni peale pildistama, see oli kõik natukene parem. Siis on nagu iga algaja fotograaf, et sa käid igal pool, nii, et sa käid mere ääres, sa käid metsas, sa pildistad mingit võidusõitu, autosid, kõike muud. Et hakkad nagu katsetama, et mis sulle nagu meeldib, ega sa enda jaoks seda niimoodi ei mõtle, et ma nüüd katsetan, sa lihtsalt teed ja tahaks kohe pildistada, tahaks toota kohe midagi. Ja ühel hetkel siis... Jõudsin ma kuidagi selle timelapsi juurde. See oli põnev, aga ma ei hakkanud sellega nagu tegelema. Vanadel Canonide kaameratel oli kunagi mingisuguse häki sai peale panna Magic Lantern või mingi asi oli. Seal oli siis tuli see nii-öelda esimene võimalus, kus sa saad kaameraga koos, kaamera sees ilma igasuguse välise seadmeta saad normaalselt timelapsi teha ja sealt ma hakkasin neid timelapsi avastama, mis ma tegin neid küll päeval. Ja sealt kuidagi, jah, nagu ma enne sulle ütlesin ka, et sealt kuidagi tänu siis ajapuudusele liikus see asi kuidagi kõik nagu öösse, siis ma vaatasin, otsisin esimesed juba sellised objektiivid, millega saab nagu öösel ka pildistada ja nii ma olen seda ööasja vaikselt arendanud. Ja siis mingi hetk tuli ma selle timelapse juurde tagasi, sest et öösel pildistamine lihtsalt muutus nagu igavaks, pildistasin kõik ägedad tuletornid üles, mis mulle meeldisid ja siis ma mõtlesin, et aga, et noh, kui ma juba siin olen, et siis eks ma siis proovin, hakkasin timelapsi ka öösel tegema ja siis ma mingi, et sain aru, et see on kohutav ikaldus, see on hästi keeruline mingit tulemuselt saada, et see ei vilguks kõik ja et öösel või noh, hämarast näiteks öösse pillistades see valgus kõik muutub ja see on kõik selline keeruline, et keeruline. Jaa, see... Minu mõelest ka see tundub kõrvalt vaadates nagu väga keeruline, et just see, kui valgus muutub, et noh okei, teed päeval, on enam-vähem ühtlane valgus, teed ainult öösel, on enam-vähem ühtlane valgus, aga kui seal mingi, ma ei tea, päike loojub, siis see valgus kogu aeg muutub, et kuidas sealt nagu normaalset asja üldse kätte saada, see on nagu, noh, müstika ju. No, ta ei ole müstika, selles mõttes ta tahab jah, selles mõttes nagu katsetamist saada et ja proovimist ja eks paljud tarkvarad aitavad sellele kõigele kaasa. Et seda lihtsamaks teha. Mingis mõttes ma tegelikult olen nüüd juba sellest nii-öelda sellest päevast öösse asjast juba loobunud, sest ega seda head tulemust on väga keeruline saada.
eriti sellisel ajal, kus on pime, ehk siis kõik sügis, kus on külm on ja takud ei pea vastu ja kõik see on nagu keeruline, et suvel juunikuus on mõnus soe küll, aga taevas on põhimõtteliselt sama valge kui praegu väljas on, et siis ei ole öösel nagu midagi teha ja see kõik kuidagi jääb sinna külmale ja märjale ja lumisele ajale see öösel ulkumine, et keeruline, jah. No ma nüüd nagu kuulen, siis sa kogu aeg ütled, et külm ja märg ja vastik ja rõve, kas ma nüüd väike masohismi noot on nagu sees, et kõik piinamas ennast. Ei ole üldse, aga mulle võib-olla mingid väljakutsed nagu meeldivad. Et kui lihtne on, siis on ju tegelikult ju igav. Ehk et siis minna soojas ja teha, aga see fotograafia peab olema nagu väljakutse minu jaoks, võib-olla teiste jaoks ei pea, minu jaoks peab olema võib-olla veits nagu väljakutse, ehk et kui ma jõuan koju sinna arvuti taha tagasi, et neid pilte nagu töötlema hakata, siis ma hakkan, saan kuidagi niimoodi mõelda, et ma olen ennast ületanud. Ma olen teinud midagi, mida ei ole võib-olla nii lihtne teha, mis tahtis saada mingit ettevalmistust natukene ja läbimõtlemist ja siis kui see lõpuks kõik nagu mingi neljanda ja viienda korraga normaalselt välja tuleb, et siis sa oled enda uhke. Et sellepärast, eks igas fotograafia valdkonnas on väljakutse, see tuleb enda jaoks üles leida. Et kas, kui me võtame kas või Jaanus Rehe, kes käib välkudega teeb, on ju kiiret ja väga, väga aktiivset sporti, et see on ka väljakutse. See teeb selle asja nagu põnevaks. Igal juhul, jah. No ma ütlen kohe siia juurde ka, et Jaanus Reegest podcastis ka, et osa 16, kes tahab kuulata. Aga jah, see väljakutse, et ma saan aru, et see öö pakub sulle piisavalt väljakutse, et okei, sul on aega ka öösel, eks ole. Et siis see päevatöö on nagu läbi ja lähed öösel, siis seal on... Mis seal öös siis on nii salapärast? Seda on palju küsitud, et miks öösel. Ja sellele on võib-olla nagu raske vastata, aga öö võib-olla peidab kõik selle sellise muu ja argise koleda nagu ära, et sa saad sellele subjektile, kas see on siis tähistaevas või mõnisugune, mõni tähistaevas koos mõne puu või asjaga, sa saad sellele asjale nagu keskenduda, sa saad mõelda, kuidas sa seda nagu välja valgustad, kui valgustad, et see on selline, sa saad seda konsentreerida nagu seda asja, et mida nagu teha, et siis ja öö on, minu jaoks on, ma olen öö inimene täiesti, selles mõttes, et mina enne kella poolt kahte naljalt magama ei jää, et mulle on see kogu aeg meeldinud see selline kuidagi, kuidas ma sulle seda seletan. Selline olukord, kus kõik teised magavad ja siis ma saan kuidagi nagu oma mullist toimetada. Kodus naudin ka seda, kõik on magama läinud, siis ma tulen sealt pildistamas, ma ütlen, kõik on vaikne, ainult kass on üleval, et siis istud vaikselt töötuppa ja hakkad neid asju seal töötlema ja metsas samamoodi. Et autod ei sõida öösel, keegi ei sega siin selles mõttes, et sa saad niimoodi segamatult ja rahulikult omas mullist toimetada. See on minu jaoks kõige toredam. Ma isegi täitsa mõistan, mulle meeldis ka mingi aeg just öösiti üleval olla, siis see on hea vaikne, rahulik, telefoni helise, keegi kirjuta, siuke mõnus. Just. Ja. Facebookis on ainult, on teised ööfotograafid on seal kuskil grupis. Jah, kuule virmalised on. Jah, kes kuu läheb. Kes kuu läheb, just. Et kas on mõtet üldse minna, eks ole? Jah. See on nagu hea, et sa mainisid kohe seda gruppi, et sa pildistad öösel virmalisi, tähistaevast, mingit asju, maju või tuletorne sa mainisid, eks ole? Jah, ma pigem otsin nagu asju, mida on võib-olla vähem tehtud või on tehtud, siis ma proovin seda nagu teistmoodi teha. See on nagu keeruline küsimus, et kuidas sa nagu üldse mõtled, et mida pildistada. Et, ma väga palju ikkagi... eelnevalt surfan kas Google Mapsis või selles maameti kaardis ringi, ma vaatan mingid väiksed järvekesi, ma otsin mingid sellised asju, kuhu võiks minna, siis ma võrdlen neid kohti ja vaatan selle valgusreostuse kaardiga, et kas sa lüüd see on, kui palju see on mõni linn nagu lähedal on, kui palju see nagu seda tähistaevast nagu nii-öelda ära rikub on, et... Kas selline kaart on olemas kuskil? Jah. Maameti lehel on olemas? Ei. Light Pollution Map Googlisse. See tuleb light pollution map. Okay. See näitab sulle Eesti põhiselt ära, et kus
et kui virmalisi just pildistada, et siis leiad võibolla mingi järvekese mõne mõnuse metsatuka, kus võiks nagu teha, et siis vaatad, et mis põhjasuunas lähedal on. Mm-hmm. Et kui seal metsa taga on kohe asula põhjasuunas, siis ei ole ilmselt mõtet sinna minna, et selline eeltöö on ka alati sellel asjal ees. Mis sa küsid? Me hakkasime rääkima, et mida sa siis pildistad väljas ja siis jõudsime juba järgmise teemani sujuvalt. Et kuidas sa siis neid kohti leiad siis? Et Mapsi on ju... Jah. Või kas... Jah, okei. Sa pimedas selles mõttes ei koba ringi, et lähed kott pimedas välja ja hakkad otsima. On ka neid olukordi. On, jah. Et lähed lihtsalt nagu teed mingi asja ära, aga teed autoga veel mingi ekstra ringi juurde, et vaatad, et mis seal on ja mis seal on, jätad meelde. Ja ka päeval ringi sõites selles mõttes, mm-hmm. et ikkagi kui sa oled fotograafina nii-öelda nagu nägijaks saanud, ehk noh, sa mõtled, su mõtteviis on kuidagi nii, et sa vaatad asja justki kogu aeg nagu läbi objektiivi. Et siis sa ikkagi vaatad, hea puu, hea koht on ja nii ja mis siin lähedal on. Sa kui aeg mõtled, noh, autoga sõidad, siis vaatad, et mis siin teha saaks. Oh, see on äge koht on ja mis siin teha saaks. Ja mõte kerib kogu aeg. Mõte kerib kogu aeg, jah. Et, kuna Eesti on nii väike, fotograafe on palju, siis neid huvitavaid kohti on nagu raske leida. Mm-hmm. Vahest vaatad ikka, mida teised teinud on. Lähed sinna samasse lähedale, proovid mingi oma nurga leida sealt, et... Siin ei ole võimalik kuidagi teha nii, et sa teed mingi täiesti oma asja, et keegi on selle koha kindlasti enne üles leidnud sind, kellel veel rohkem aega on. Ja alati on keegi, kellel on veel rohkem aega, eks ole? Ja kes viitsib veel rohkem otsida ja on veel põhjalikum. Et, ja veel fanaatilisem. Ja, just. Mm-hmm. Ja see on tõesti vist päris keeruline. Ja timelapse puhul ma olen sisse toonud siis seda, mida võibolla Eestis tehakse vähe, eks siis ma panen kaamera liikuma. Ja seda ma olen märganud, et sa paned jah kaamera liikuma ja, sinna. Kas ta on gimbali peal või slideri peal, et see teeb selle asja nagu minu jaoks nagu eriti ägedaks, selle tulemuse, mm-hmm. selle asja kogu paika panemine seal metsas külmas pimedas on keeruline. Ma olen kohutav pedant, see on täiesti ebareaalne, ma ajan ennast tulluks inimesed, kes ma ka vahest kaasas käivad, mõtlevad, kaua sa teed? Kaua sa sätid seda? Kaua sa seda kaamerat otseks sätid? Miks sa seda pärast ei tee? Mul on see, et ei. Kohe? Jaa, ma põhimõtteliselt ei kroppi. Mul ei meeldi see. Aha. Seda esiteks nagu üle selle põhjusel, et mul ei meeldi see. Ja teisel põhjusel see, et öösel ma pildistan kaameraga, millel on väga vähe megapiksleid. Mm-hmm. Eks siis mul ei ole väga võimalust kroppida. Aga ma kuidagi naudin seda, et ma olen teinud kohe nagu õigesti. Ehk et ma ei pea pärast seda väga hullult nagu just nagu kadreerimise osas seda pilti nagu parandama. Mis puudutab seda fototöötlust pärast, et see linnutee või see taevaselt kuidagi rohkem välja tuua, see on nagu, seal sa saad rohkem sekkuda. Tulen tagasi selle gruppi juurde, ööfotograafide grupp, et inimesed chativad, et millal on virmalisi asju, et kuidas sa vaatad, millal tasub minna virmalisi vaatama, kas sa vaatad, mis gruppis toimub või kuskil chatis või sul on oma mingisugune leht, vaatad graafikuid või see on mingi kombo üldse? Kombo, jah. Ma vastan kohe ära, aga selles mõttes, et ma vaatan seda virmalised.ee lehte. Mm-hmm. Ma kindlasti ei ole seal nii pädev nende andmete vaataja, kui on seal virmaliste gruppi juht Kertu või keegi, et kes ikkagi nagu oskavad üsna nagu teaduslikult seda asja nagu vaadata, et aga see grupp annab, see on nii, või mitte grupp, vaid see leht on ikkagi nii nagu hästi tehtud ka algajale mõeldes, et sa saad üsna hästi aru, et mis seal toimub. Ja muidugi, mis sa saata, selles mõttes, et virmaliste gruppi need öö- või päevateemad, mis tehakse. Need panevad mm-hmm. tegelikult ju mingis mõttes väga hea, nagu, väga hea suuna kätte, et aha, nüüd on oodata, siis vaatame, et millal võiks, siis hakkad mõtlema, et kuhu lähed. Vaatad oma nagu peas või arvutis märkmed läbi, et mis ma olen üles kirjutanud, kus ma võiks veel käia, siis hakkad vaatama, et mis see intensiivsus tuleb, mida ma teha saan, kuhu ma minna saan, vahest on nii, et ei lähegi, sest ühtegi head ideedi tule. Mm-hmm. Sama ei vitsi ka minna. Lihtsalt niisama vaatama. Niisama vaatama ei lähe. Jah. Mm-hmm. Ja mõnikord tuled täiesti tühjalt tagasi, et sul tegid mõne testipildised aru, et see pole see koht, järgmisesse kohta sa enam sõita ei jõua ja ongi kõik. Mm. Ja nii ka on juhtunud, et lähed välja ja siis taevas on must, pole mingit virmalist. Pigem vastupidi olnud. Mm. Et
kuskil seal, ma alles avastasin pisikese järve kuskil seal Tartu maantääres, et kuskil metsas täitsa ja siis ma läksin välja, ma läksin seda nagu seda kohta üle vaatama. Ma vaatasin kaardi pealt, aha, tore koht, sinna saab ligi on ja läksin seda kohta üle vaatama, tegin ühe timelapsi ära, mõtlesin, et okei, ma lähen koju, midagi erilist ei saanud, kuu oli liiga ere, aga ma vaatan korraks sinna virmaliste lehele ja siis vaatasin, op, tunni aja pärast ja ma sain sealt, ma arvan, et üle tükka ühe ägedama timelapsi virmalistest, et pärast seda ma läksin, ossin kohe endale laiema nurga veel, sest et 24 jäi kitsaks. Et, Eestis jäi 24 kitsaks? Eestis jäi 24 kitsaks, sest et ma tegin seal ühe peegeldusega timelapse ja seal ma tahtsin, et horisont oleks täpselt keskel, ehk siis see järve piir, et siis sulle see ülemine osa jääb, sellest jäi nagu puudu natukene ja läksin ossin 16 millise objektiivi, et saaks see nagu parem. Mm-hmm. Sellega ma ei ole midagi head saanud veel. Isegi mitte selle järve juures seal? Jah, see järve läks nüüd jääs, et selles mõttes see koht on nüüd kevadeks nagu maas. Okay. Ta on lihtsalt põhimõtteliselt üks valge põld, et seda peegeldust ei ole, ma otsin seda peegeldust tavaliselt. No siis sa pead ootama vist jälle, jah? Kahjuks. Kahjuks küll, jah? Ja uut leidma. No mõned ideed on, ma veel ei avalda. No ega siin jah, võetakse kohe ära kõike. Ja. No see on jah päris arvudalne tegelikult, kui Eestis on nii selline mäng muidugi ka, et jääb nagu 24 väikeseks, et noh, Norras või kuskil seal põhjas on ja niimoodi, et sul on 12 ja sa ei mõtle, et ikka võiks olla laiem, sest et ei mahu peale. Jah. Siin nüüd, jah, selle aasta kevadel oli ka hästi kõva nagu virmaliste üks öö, et siis ma käisin Tänavjärve ääres, võtsin ühe sõbra kaasa, kes üldse fotograafiaga ei tegele, et ma tahaks ka virmalis näha, ma ütlesin, et tule, midagi erilist siis ei ole nagu. Ja siis ta nägi need virmalis elus esimest korda, siis ma ütlesin, noh, näed, sinu esimene kogemus on siuke virmalistest, et sa näed kohe ära, aga ma olen aastaid käinud seda väikest rohelist kaarekest kuskil põlluservast pildistanud, et siis oli küll kivt. Oli küll, jah, mingisugune õhtu, ma mäletan. Jah, isegi lõuna pool oli, näha, nad olid täitsa peakohal ja see oli minu jaoks, ma ei olnud ka enne midagi päris sellist näinud. See oli, jah, hästi võimas. Noh, minu võimsamad mängud on kõik jäänud sinna, noh, Põhja-Norra, et Eestis ka vaatavad siuke väike kaareke, noh, mul ei tekita enam elevust see üldse, et või ikka virmalist, siis jah, Põhjas, Norras või Lapimaal või kuskil, et... Ma ei ole nagu teadlikult käinud, seda küsitakse päris paljud, aga miks sa sinna ei lähe? Sa tahad jahtida? Jah, mul ei ole välja, see ei ole väljakutse. Okei, sul on äge esiplaane, see on teist moodi, see ei ole nagu Eesti, aga samas kui ma baseerun siin Eestis, siis võiks, siis mina enda jaoks mõtlen nii, et siis võiks seda Eestit nagu nii palju ära kasutada, kui ähegi saab, et leida neid põnevaid kohti. Kindlasti ma lõpuks lähen siia Norra ka, et lihtsalt nagu... Ma arvan ka, sa lõpuks murdud. Silmaga ära näha, on ja, et murdun, ja. Et kas ma selle pildiga pärast midagi teen, on ja, aga siiski, aga see väljakutse Eestis on see, mis on põnev nagu. Mm-hmm. No seda väljakutset nagu jagub, jah. Ja. Ei ole neid väga tihti ja tihti on pilved ees. Noh, mis on nagu kõige tüütu on vaatud, ooo, nüüd tuleb mingi võimas mäng ja siis meil on pilves. See on selle asja... See on selle asja võlu, vä? See on selle mitte võlu, aga see on selle asja selline kurb pool ka nagu, et jälle jäime nagu ilma aine. Võlu ja valu. Jah. Aga kumba sulle rohkem meeldib pildistada, virmalist või tähistaevast? Mul on mingi teema mingiste puudega. Mulle meeldib puid ja tähistaevast pildistada. Mul kodus abikaasa ütleb ka, et jälle sa tegid mingi puupildi, otsi palun midagi uut. Mõtlen, et noh, tule siis ise kaasa. Ei, nii külm on. Mõtlesin, noh, siis lepi sellega. Ah, et sa tahaks siis modelli siis pildile? Puu asemel? Või? Ei. Et selles mõttes, et tule ise kaasa, et tule leia siis, et loodusest midagi muud. Aha, tule okay. Leia, tule leia, tule näita näpuga mulle, kus see koht on, et mida ma peaksin pildistama. Põõsad? Suur põõsas? No jah, põõsas ei ole võibolla nii... Fotogeeniline nii, jälle. Nii eriline, jah. Yeah. Et ma olen neid üksikuid mände otsinud ja neid nagu ära kasutanud ja neid välja valgustanud, et oleks nagu kuidagi teistmoodi ja põnev ja endale põnevust. Ja. Mm-hmm. Et see... See on nagu tore. Nii et natukene valgusmaalingud ka siis sinna juurde. Ja. Ma algus proovisin igasuguste LED-lampidega, need on koleda tooniga ja nüüd ma kasutan
IKEA laualamp. No, mingi akupank on kaasas mul juhu. IKEA laualampi? Ja, ideaalne asi. Mingisugune 10 euron IKEA laualamp, mis käib selle IKEA puldiga käib tööle. Sa saad ta intensiivsust kaugelt sättida ja mm-hmm. siis teda, kui tahad, siis kinni panna, aga tööle panna. Natuke saad tooni muuta. Ja siis ta käib akupanga järgi ja siis ma panen ta kuskile metsa alla maha ja... Rääksin välja selle saladuse. Nüüd sa rääksid, nüüd IKEA-s saavad kõik laualampid otsa. Aga selleks peab enne tegema investeeringu, et sa saaksid endale akupanga, kus on 220 volti metsas kaasas sul. No see on natuke kallim. See on kallim, see võibolla igaüks ei raatsid, ei taha. Ja. No vaat näed, juba tuli konks välja. Tundub nagu hullult lihtne. Aga miks sulle need leedid ei meeldinud? Kas see oli liiga külm valgus siis või mis selle kõrge? Liiga külm, jah, need oli... Raske nagu hajutada kuidagi, et see valgus on liiga terav ja liiga selline sirge joonega, et mulle meeldib mm-hmm. võibolla natuke selline pehmem, maagilisem valgus, et võibolla esimene kord vaatajal tekiks küsimus, et oota, mis see on, kuidas ta sai selle sinna, mm-hmm. et kus see valgus nüüd tuli, et see laualambiga saab ideaalselt lahendada. See kukub maha ja sõltab tükid väljas juba ja kõik, aga ta käib hästi. No peasid töötama, siis on kõik hästi. Ja kuna ma elan IKEA-st 2 kilomeetrit, siis ma võin enne sinna minekut ka uue osta. Enne 9 vist pead minema siis. Ja, no, praegu saabki, praegu on juba väljas nii, et pimedaks läheb kell 7 juba, et või varem isegi. Et siis ei, juba praegu ikka varem juba, 4 on pime ju. Siis ma jõun IKEA-st mitu korda käia. Mitu? Rääkides katki minemisest, oled sa midagi ära lõhkunud ka üldsel? Ühe Canoni ma olen kunagi kukutanud tükkideks. Panin statiivi peale, mõtlesin, keerasin kinni, viskasin siit koos statiivi küll õla ja sinna ta läks. Ja... Asfaldi peale? Ei, kruusa peale. Tükk tuli välja. Objektiivi tervekses? Objektiivi jäi kusjuures tervekses. Seda objektiivi ma kasutan siia maani. See on see Sigma 24mm 1.4 Art. See on mul rummukarjäris vette kukkund. No see on igale poole veerend, selles mõttes, aga see on uskumat objektiiv. See varjuk on katki, see mul seal natuke on liimi, natuke on teipi. Käib. Ja ta ei ole, selles mõttes, et tavaliselt pere kukkumist peaks olema, et kuidagi vaatama üle, et kalibreerima, et kas ta ei ole enam, äkki läheb, noh, nagu läheb pehmeks. Ei, töötub, kõik on tim. See elab hästi, seda ma ei müü kunagi maha. See on ju pommikindel objektiiv, sisuliselt sul... Aga üldiselt ma olen selles mõttes, et ma hoian tehnikat nagu väga, sest et mul on kott on ikkagi pakitud niimoodi, et iga kord on asjad ühtemoodi sees. Igal asjal on oma koht on ja et kui ma pimedas pean ikkagi nagu kobama ja otsima midagi, siis ma tean, kus ma asjad on. Et, mm-hmm. et kui sa hakkad seal... No. See on nagu praktiline ka juba. Ja, et... Ja isegi kui ma lähen sealt ära ja väljas on külm ja ebameeldiv, siis ma ikkagi pakin selle koti seal nii-öelda pillistamise lõppedes ära ja panen autosse ja viin tuppa. Ma ei tea, kas ta peaks tegema, aga no, ma teen. Siis on hästi. See on hea tunne. See on hea tunne. No ja sa ütlesid, sa oled sõike pedant ka, et siis loomupärane käitumine, liigile loomupärane käitumine. Oled sa mõne loomaliigiga kokku ka sattunud? Ei ole. Selles mõttes, no ikkagi, kui sa sõidad kuskile, sa näed rebast või kährikut või kitse, mõnikord põtra, aga metsas ei ole selliseid kohti olnud. Ehk mulle väga ei meeldiks, aga ma veits nagu kardan. Et üksi olla kuskil kõrvemal metsas, kuskil kõik krõvisevad ümber, natuke on ebameeldiv ka. Mm. Seal see igea lamp nagu veits aitab. Et siis nad lähevad teises suunas. Ja kui see põleb, sul endal on ka tunne, et sul on mingi valgus on ümber... Untide ulgumist ma olen kuulnud, see oli ka, see on hästi veider, mis inimesega kuidagi teeb, et ma ei olnud kunagi enne, ma ei ole eluses unti näinud, ma olen pildi pealt unti näinud, on ja, aga ma olin kuskil seal kosekandis ja pildistasin virmalisi kaamera timelapsisse ja kuulen järsku üks unt ulub ja siis ulub terve see kari järgi, ta teid üsna lähedal, ma olen paarsada meetrit võibolla, aga inimene, mina läksin teist soolasambaks, ma ei osanudki, ma mõtlesin nii, äkki peaks autosse minema, siis mõtlesin, autosse ma minna ei saa, siis lähed korraks tuled põlema. Siis ma rikun oma timelapse ära, siis ma seisin selle auto kõrval ja mõtlesin, noh, ma olen, tulgu, mis tuleb. Aga sõid auto kõrval? Ma olen auto kõrval, ma olen väljas, jah. Mm-hmm, ja, mm-hmm. Aga ei, ega nad ei tule inimest, selles mõttes nad ei, inimene nende jaoks haiseb vastikult ja et nad ei, ma ei usu, et nad tahavad meid sinna vaatama, nuuskima tulla.
Nad peavad vist olema nagu mingi väga-väga näljas, et kui tulevad, eks ole. Aga jah, selles külmas metsas ja selles, kus see, nagu, see heli nagu võimendub ja see kajab ja see... See oli kiht, selles mõttes elamusena oli see kiht, et loodusfotograafidel on see arvatavasti tavaline, mis ta räägib, et me ei kuule iga päev hunti ulumas, aga minul esimene kord oli küll kiht, et... No kuski pimedas ka veel, siis ma arvan, et ma oleks samamoodi mingi soolasammas lihtsalt, et ei tea isegi kas või kuhu minna või kas minna ja. No või... mõistlik oleks ju autosse minna, aga nad sinna ei tule, aga siis ma kohe mõtlesin, et ma nüüd lähed nüüd tuled põhema, siis ma rikun timelapse ära, et just olid virmalised ka natuke, et siis... Mm-hmm. Jäin sinna auto kõrvale. No, see on see uute autode miinused, et nii kukse lahti teed, siis tahavad tuled põlema. Ja. Ma olen mõelnud, jah. Ma olen siin inimestega rääkinud ka, kes auto elektrit tunnevad, et tehke mu auto ümber nii, et mul ükski tuli põlema. Ma saaksin teha, paneks autosse kuskile sellise lüliti, et kui ma selle sisse lülitan, siis mitte ükski tuli, aga mitte ükski asi tööle ei lähe pimedas. Mm-hmm. Aga no ilmselgelt see on nagu võimatu, aga selleks nagu tore, et üks keegi teha selline ööfotograafide modification. Ei no, aga siis tuleb osta lihtsalt vanem auto. Ja mul ei ole väga uus auto, ikka lähed tuled põlema. No, mul on mingisugune vanem auto, ühesõnaga. Mul on nii, et ma võin sisse istuda, ma võin mootori ka käima panna, mul ikka esituled ei põle. Ei, mulle ka esituled ei lähe põlema, aga need mingid tagaluugi peal oled, need punased tuled, need lähed põlema. Ja see punane valgus on kuidagi nii intensiivne. Mingil põhjusel ma ei saa nagu neid välja lülitada ja siis ongi, et jah. Mul on, okay. Ei, selles mõttes, mul ei ole uus auto, mul on 2010 aasta auto, see on vana auto, võibolla sul on veel uuem. Mul on veel vanem. Ah, mis auto sul on? Mul on 28 aasta auto. No. See on vist, aga kus juures, jah, ma ei tea, kas taga lähevad tuled põlema, mitte, ma seda ei ole tõesti jälginud. Ma lähevad taga, jah, lähevad põlema ja teine võretaks mingi tekke võib peale visata, aga... Teibid kinni lihtsalt tuled enne. Jah, siis unustad ära. Jah, see on teispidi halb jälle. Ja, just. Keegi sõidab tagant sisse, sest ta ei näe sind. Ja. Et sellega on jah, siuke kuidagi rituaal alati, et nii paned kõik asjad üles, paned kaamera. Enne kui sa timelapse ja paned, siis veendud nii tagaluuki ma enam lahti tegema ei pea, kas ma kõik asjad olen välja võtnud. Kas kõik asjad on olemas on ja siis on see, et tavai nüüd on kõik asjad olemas, siis ma olen mõelnud, et peaks enda jaoks üks nagu lendurite checklist tegema. No see kõlab nagu sul peas juba on see checklist olemas. Jaa, aga ma ikka unustan. Ikka unustan. Ja siis on vaja paperile ka. Või ma vahest unustan asju maha ja... Ja no, eks seda unustamist ikka juhtub, jah. Kaamera ja slideri vaheline juhe jääb maha. See ei saagi ta ümlepsi teha. Siis oled õnnetuliselt. Ja. Koju ei viitsi sõita 100 kiltit ära tuua. No, ma olen unustanud statiivi kinnitusega maha. Ma olen kaamera, ma olen kaamera maha unustanud. Okei. Oli kuidagi mingi õhtu, et tulevad virmalised, lähme. Üks sõber mul ka, et ma tulen ka, olgu lähme sama minu juures kokku. Pain asjad autosse ära kõik juba ja võtsin kaamera kuidagi niimoodi, et ma ei tahan teda kotti panna, ma pain ta autosse, et lasta natuke nagu olla seal soojas kuidagi. Ja siis oli see, et kui ma autoga lähme, aga lähme sinu autoga, olgu lähme sinu autoga, siis noh, ja sinna taha istume see kaamera mul jäi. Aha, no okei. Okay. Siis ma võtsin tema teise kere, mis oli minu jaoks võõras. Ja siis kui me jõudsime sinna kohale, siis õnneks virmalis ei olnud enam, nii et ma lihtsalt ilma ei jäänud. No, aga see mõte su peas, et saad tegeled öösel pilistamisega, jätad kaamera maa. No, kui loll saab olla. Kui sa statiivi jätad maha, et siis paned ikka kivi peale või sätid ära kuskile mingi asja vahel, aga... No see on nii variante, on erinevaid ja, siis, jah. Aga kui midagi sinna panna ei ole, siis... Natuke raskem juhus. Aga telefoniga näiteks? Oled katsetanud? Jah, selles mõttes, et lihtsalt koju saata pilti võibolla, et vaadake, mis väljas on. Aha. Aga see pimedas ikkagi, et need ei ole nagu suurem asi. Et mul ei ole ka mingi väga moodne telefon, et saaks teha. Et. Mm-hmm. Aga noh, sellised kaadritagust pilti saab natuke teha. Et. Ja nii on, jah. Nii, aga see timelapse. Uh-huh. Nii. Sellega on. No see on nagu, me natuke juba rääkisime sellest ka, et siuke tundub veits keeruline ja et ma saan aru, siin on jälle sinu jaoks nagu see väljakutse, mida sa jahid on ja teiseks seda on nagu huvitav vaadata, ma olen vaadanud su timelapse, et nagu tõesti nagu ilusad ja kift on nagu tõesti, et kui tavaliselt see kaamera nagu seisab, et mina olen ka teinud niimoodi, et noh, et kaamera seisab ühe koha peal statiivi otsast, teed timelapse'i,
Aga see liikumine, see annab kohe nagu midagi juurde sinna, et see nagu teeb palju ägedamaks. Jah, selles mõttes on ta natuke nagu, kui ta posti või nii-öelda statiivi otsas seisab, siis ta on nagu päris liikumine natuke tegelikult nagu siuke nii-öelda juurde mängitud draama selle asjale on ja. Mm-hmm. Aga tõesti vaatajale on toredam vaadata seda, see nii-öelda fotograafi jooks muidugi seab jälle tohutud piiranguid on ja, et sa ei saa teha väga pikkasid särisid. Mm-hmm, siis pigem, ja, kõrgema isoga, võimalikult lahtise avaga. Mm-hmm. Sest et kui ta on slideri peal, siis on natuke nagu lihtsam, et ta liigub kindlalt ühte trajektooriga osakult paremale, et siis sa saad teha natuke pikemaid särisid, aga see teeb selle aja jälle, kui sa selle säri väga pikaks teed, siis see teeb selle taimilapsi aja väga pikaks jälle ja kui väljas on 15 graadi külma, siis ega nad akkud vastu ei pea lõpuks. Mm-hmm. Ja gimbali pealt tehes ei saa väga üle 5 sekundi teha neid särisid, sest et ta ikkagi lõpuks see gimbali suuda seda kaamerat päris paigal hoida, siis nii-öelda väristab ära need kaadrid, et eks ma olen siin katseeksitusega need numbrid nagu välja mõelnud, kuidas seda saab teha. Et. Mm. See on ikka päris pikk siuke katsetamise protsess enne, kui üldse saad sellise väga laheda tulemuseni, mida ja. Presenteerida uhkelt. Eks ma tegelikult väga palju katsetan kodus ka selles mõttes, et tuleb mõni idee, et võiks nii teha ja siis proovid kodus ikkagi enne läbi, et ei ole mõtet nii sama sinna külmetama minna ja aru saada, et see ei tööta. Paljud asjad palju asju ei saagi nagu teha. Et valmistan ette veits, et proovida, et mitte metsas sinna, minna sinna pimedusse neid asju seadistama, et kodus teed ikkagi mingid asjad enne ära ja mõtled välja ja arvutad välja seda aja umbes ja kui kaua võiks akkud vastu pidada. Ja. Pildistan pigem ka nagu vana tehnikaga, et mulle kuidagi meeldib see väljakutse selle vana tehnika nagu viimast võtmine sellest, et võibolla liiga lihtne oleks osta uus ja kallis kaamera, mulle meeldib kuidagi nagu taaskasutust natuke või et teha nagu pigem vanade asjadega, et saab. No, kindlasti saab. Kõige ei tee vahet võibolla. Endal on vahepeal raskem lihtsalt, aga saab. No ikka tahaks enda elu raskemaks teha, ma vaatan. Ei, see noot ei tohiks siit üldse nagu kõlama jääda, et ma tahan enda elu raskeks teha, aga sulle meeldivad ikkagi välja kutsed, eks ole? Ja, võtame selle nurga siis. Üks väljakutse teise otsa ja kõik sa uhkelt ületad. Ja, et kui me lähme vahest kellegi ka siin koos metsa Urma Pajuga või kellegi meie tavaliselt nagu temaga käime, et siis ta tuleb statiiv ja seljakott ja mul on pagas asju täis. Mul on suur seljakott, 3 statiivi. Slider. Slider, gimbal. Slideri otsa käivad monopoodid veel, et siis on see, et ole ja Urma viskaga midagi üle õla, kui me metsa läheme. Ma ei jaksa siis oma asju tassida. Ja siis see akupank ja siis see ei käia ka veel. Okei, sul on ikka väga palju nodi. Mul on palju asju, jah. Ehk ma pean asukohti veits valima nii, et ma saan autoga suhteliselt okeilt nagu lähedal, et ma selle kola hunnikuga ei saa nagu mingit viiekillist jalutuskäiku on keeruline ette võtta. Aga siis peab enne välja mõtlema, et ma teen ainult slideriga või ainult gimbaliga pakid asjad enne ära, et Mm-hmm. No, ma tahtsin küsida, et kas sa oled mõelnud, et vähendaks seda kola hulka näiteks? Jah, aga siis jõuad sinna, mõtled, aha, ma teeks gimbaliga ja vaatad, üldse ei tööta. Et siis on hea, kui on slider võtta jälle. Siis on väljakutse ikkagi jälle. Ja, selles mõttes jah, et kuidas, ega see lõplik tõde selgub ikkagi, et kuskil seal selle puu juures või kuskil seal järve ääres või graavipõhjas, et kuidas see asi välja mängima hakkab, et mida, et ma viriseks, et aga asju on palju. Objektiivi soojendaja ja sellele akupank ja kaamerale eraldi akupank ja akut ja siis igaks võtad kõik objektiivid ka, see on palju objektiivi pole, et aga need kõik, 1-2 objektiivi? 3 objektiivi on mul. Okei, kõik 3? Kõik 3 on ikkagi kaasas, jah. Ööfotograafiks ei ole neid väga palju mingisuguseid pikkasid torusid ega midagi vaja, et pigem suure avaga lainurgad. Ja. Need võtavad õnneks enam vähem vähe ruumi ka, et nad ei ole väga pikalt, eks ole. See lühikese tead. Ja. Just. Kui mitu klõpsu su kaamera tavaliselt teeb selleks, et üks timelapse kätte saada? Mm.
Eks see oleneb sellest, mis ma nagu teha tahan, aga ma tavaliselt ja kuskil sinna 600 ja 2000 vahel jään. 600 kuni 2000, päris suur vahemik tegelikult, aga no jah. Aga kuskile sinna jah, et slideriga ma olen umbes nagu välja arvutanud, et kui ma tahan nagu tunda aega katta ajaliselt nii-öelda pildistamisaega, et siis ma tean, et ta teeb kuskil mingi 1200 pilti selle aja jooksul ja siis on see, et noh, siis seal, mis sa säriks paned ja mis sa teed on ja aga ega ju peale virmaliste seal öötaevas nii palju väga juhtu, et sa peaksid väga pikalt tegema seda. Linnude keerab on ja tähendab linnude on paigal, maa keerab on ja virmaliste puhul jah, tihti võiks nagu teha nagu pikemalt, et tegelikult sa ju täpselt ette ei tea, mis nagu saama hakkab on ja Mm-hmm. Et on juhtunud ka neid olukordi, et paned käsitult tegema ja siis vaatad, et mul on 100 pilti veel teha, aga nüüd hakkab tulema alles see mäng kõige, et siis kähku kinni ja otsast peale ja ehk siis pärast kustutad kodus need kasutud pildid ära. Ja. Aga jah, selles mõttes, et jah, kuskil sinna, ütleme siis keskmine mingi 1000. Mm-hmm. Aga sul seda varianti ei ole, et... kui sa vaatadki nüüd virmalistel, et nüüd hakkab see päris mäng tulema, ja sa ütlesid, et 100 pilti on veel jäänud, et kas, et noh, et paned siis lisaks sellele sajale, noh, paned järgmised 500 kohe otsa. Sa ei saa teha seda, sellepärast, et sa oled selle slideri liikumis ära programmeerinud. Okei, kui see on slider ka. Alguspunkt, lõpupunkt, et sa ei saa öelda talle, et sa pead ta kinni panema ja sõitma ta algusesse tagasi, et hakka nüüd otsast tulema jälle, et sa ei, kui sa jah, selles mõttes teeksid ainult statiivi pealt, et siis sa saad jah, keerata võibolla sealt seda neid piltid arvu juurde. Uh-huh. Ja kimbaliga samamoodi, et kui sa oled selle mingisuguse liikumise ära programmeerinud, kus sa tahad, mis teed ta läbi sõidaks, siis sa pead ootama, et kas ta käib lõppu, nii või sa lõpetad ära ja paned otsast peale tegema selle. Okei, okay, okei. Okay. Uh-huh. Jälle raske. Jälle nagu väljakutse on ja siuke lisanüants on kohe juures, et oh, vau, väga crazy. Jaa, ma olen ise selle jah, enda jaoks sellises crazyks nagu teinud, aga sest noh, mingilt hakkab nagu igav. Eks sa teed seda võibolla nagu ühte asja ja siis sa mõtled, kuidas saaks nagu edasi minna. Mm-hmm. Et mida saaks nagu veel teha. Kuidas saaks sellest gimbalist või sliderist nagu maksimumi võtta. Kuhuda ta paigutada, et see liikumine nagu väga äge jääks ja siis ma, noh, mis ma siin viimaseid tegin, et ma panin selle ta kuidagi puu all nagu liikuma niimoodi, et just kui nagu see slider tundub, et keeraks ümber puud, noh, päris ei saa keera, sest ta on ikkagi sirgeasi. Aga see oli ka kodust natuke ikkagi enne katsetamist. Mm-hmm. Et kuidas teda paigutada ja laiaslastus pead seda panema nagu võrts külgseks kolmnurgast puust, et see slider, et muidu jääb ühest otsast see puu nagu teissugune kui teisest otsast ja et siis see, jah. Mul üks on enam vähem olemas, kui okei time läheb see puu alt üles, aga ma tahaks paremat teha, siis ma mõtlesin, ma võtan mõõdulindi kaasa, et ma panen ikka väga täpselt sinna alla paika. Et siis on nagu hästi. Mõõdulindi võtad kaasa? Vau, no sa olen ikka väga metoodiline, ja. Väga läbimõeldud, no see on nagu vau. Jah, võib-olla peaks vastu tõesti ravile minema. Ei, ma ei tea, kes peaks, nagu, no, see teeb ka sinust selle, kes sa oled, on, et sa oskad läbimõelda ja teha neid timelapse selliselt, et noh, ma olen nagu veidi siuke impulsiivsem, siis ma ei, ilmselt ei viitsiks nii palju nagu läbimõelda enne. Jah, ja kahju on tegelikult selle juures see, et tegelikult pärast seal timelapsist ei pruugi aru saada seda pingutust. No, ega ei saa, ei oska mõelda, mis see on seal. Mõelda, need inimesed, kes on kaasas käinud, on aru saanud, et kui kaua see aega võtab, on ja mis sa selle jaoks kõik tegema pead, mis sa tegelikult teadma pead ja mis sa pead olema enne nagu läbi katsetanud, on ja et sa neid mitu korda ühe sama reha jõud sa ei astuks. Mm-hmm. Et, ja, et kahjuks on jah kuidagi, et ei paljud mille mõtlevad, et sa oled see liikumise nagu digis teinud. Lihtsalt pärast oled teinud, et teed kõrge megapikseliga kaameraga ja pärast teed see liikumise, aga noh, kes vähegi teab, siis digis sa ei saa teha nii, et sa näed puu ühte külge, siis näed teist külge, et see ei ole nagu võimalik. No see on mõtlen ka, mulle tekkis ka nagu error koha, et oota, aga kuidas? Ja. et kes mõelda ei viitsi või kes, kelle, noh, selles mõttes ei peagi kõik huvitama see tehniline pool, et kuidas see hull nüüd selle teinud on, on ja. Aga jah, et digis paljusid asju, noh, lihtsalt ei ole võimalik sellisel kui sellised liikumised teha. Digis oleks nagu lihtne, et liiga võibolla nagu tavaline, et selles mõttes siis sa teedki masinaga, et siis on, annab sellise teise tulemuse. Mm-hmm. See on jah jälle teistpidi nagu
katsetamine ka ja tegemine, sest siis sul peab ikkagi jälle algmaterjal olema selline, et sa saad midagi seal digis teha üldse. Ja. Et kui algmaterjal on kehv, siis ei saa seal digis ka midagi teha. Ja eks ta tuleb nagu ajapikku, et need läbi kukkumise on tegelikult ikka nagu, tegelikult on kuidagi nii, et 50% sa ikkagi laiasastus kukud nagu läbi. Ei ole see, mis sa nagu, kui sa lähed täiesti uude kohta, et ei ole see, mis sa ette kujutasid, sa ikkagi ei leia seda nurkaselt, mingisugune põõsas on ees või mingi asi ja siis mulle meeldib ka nagu puhas kõik ja siis kui seal on mingisugune, mingid kõrred on ees, siis noh, siis ma ei taha ja siis mulle ei meeldi ja siis ma võtan mõne kõrre, võtan noaga maha ja siis ma mõtlen, et see pole ka nagu see päris ja tegelikult ma veits ikkagi tisa ajan ennast tulluks. Et selles mõttes teised fotograafid, kes kaasas on, ma ütlen, et ma ei saa teha, mulle ei meeldi see põõsas või see mingisugune kõrs või mingi oksin sees, et miks ta ei meeldi, see on ju loodus, ma ütlesin, ei, nad peab olema ikka sirge ja noh. No mul on autos ka, et need õhusuuned on ühte moodi ja temperatuur on 22 alati ja noh, selles mõttes, et okei, okay, no igal ühel omad kiksud, nii et noh. Et jah, ta on sõike, sellepärast see sobiki mulle võibolla. Ilmselt küll, jah. Kui ma oleks nagu lohakam nii-öelda heas mõttes, on, ja, siis ma võibolla teeksin midagi muud, noh, pilistaksin midagi muud. Aga et see, et ma iseloomult selline imelik olen, siis võibolla see nagu ongi õige asi, mida ma saan teha, et ma saan nagu mingi lõpmatuseni timmida. Ja oma neid nurkasid taga ajada seal mingisugused täiuslike, minu enda jaoks täiuslike asja, mis teiste jaoks võib absurd tunduda. Jah, jah. Ja see tundub küll jah, et see on nagu sinu jaoks õige suund. Ja loomi ma ei kannataks oodata neid, pillistada neid loomi ja oodata, kui mingi keegi tuleb midagi ja kui ta tuleb, siis ta tuleb minu jaoks valesse kohta, siis ma olen juba õnnetu. Jälle alvasti. Jah. No väga, väga äge, väga kift on nagu kuulata seda, et keegi viitsib niiviisi pühenduda aga, ja niimoodi ette valmistada ja läbi mõelda, see on tõesti väga lahe. Aga see ongi ju selle laiasastus selle podcasti mõte, et inimesed saaksid tulla ja rääkida, kuidas nad tegelikult teevad asju. No absoluutselt. Et asjad ei tule kuidagi nii, et sõitsin kodust õigele ajal välja, tegin ühe klõpsu, olen kodust tagasi ja siis on valmis. Jah. Ei, nii ei ole, absoluutselt, ei ole. Et mõte, räägingi, et väga lahe. Ka. No, ka minul on nii läinud, aga on ka läinud nii, et võtad kaamera kaasa ja lähed ja siis sa vaatad, et ups, aga mälukaart ei koju ja siis vaatad neid virmalisi ja noh, tore on. No, kotis peab olema mitu tükki kaks juuks, aga no mul ka juhtunud seda, et mul on kas kahe kaamera peale on üks kaart kaasas või et kuidagi nii on läinud. Aga rääkides sellest ühest nagu korras, kus on hästi läinud, mul on kunagi tegin ammu 2015-14 tegin ühe äikese pildi. Vergi sadamas ja see läkski tegelikult niimoodi, et ma panin kaamera ülesse, tegin ühe proovipildi, see oli udune, keerasin fookuse paika, tegin teise pildi, see pilt oli perfektne ja rohkem mitte midagi pidanud tegema, rohkem äikest ka ei tulnud, sõitsin koju ja pilt oli olemas. Et vahest on nii. No vaat õnne peab olema ja, ka. Vahest läheb hästi. Ja. Vahest ei lähe hästi. Et see on jah, et kes ütles kuidagi, et noh, et õnn soosib neid, kes tegutsevad, eks ole, et ja kui sa seal ei ole, siis sul ei ole üldse võimalust. Just, ja, et sa pead just. Nagu midagi tegema ja käima ja noh, mellama, et siis see õnn nagu aitab kaasa ka. Kui sa ei ole teha kodus ja mõtled, et võiks, siis see ei vii kuhugi. No just. Oleks ju võinud minna, aga jah. Noh, oleks poleks. Jah, täpselt. Noh, nii ta käib. Kas sa tahaksid veel millestki rääkida? Mul ei ole millestki väga rohkem rääkida. Me oleme vist kõik ära rääkinud. Minge kindlasti öösel metsa kõik. Minge vaadake, minge proovige. Siis saate aru, et seal on ka omad nagu ägedad asjad, et alati ei pea olema päeval õues. Et öös on ka omad võlud. Mm-hmm. Tasub kindlasti proovida. Pange soojalt riidesse. Väga hea soovitus. Et tõmbamegi siis otsad kokku ja. Teeme nii. Täna siin väga toreda vestluse eest. Et ütleme siis kõikidele kuulajate siin kohal tšau. Tšau. Ja nagu ikka, siis mine vaata ka Instagrammi. Ja otsi üles aktiivne objektiiv ja sealt vajuta siis follow ka, sest et kõik uus info tuleb sinna. Ja lisaks sellele, kui soovid toetada podcasti tegemist natukene, siis mine ka patreon.com/aktiivne objektiiv ja saad anda siis pisikese panuse, et podcasti edasi teha. Suur tänu kõikidele, kes kuulavad. Kes toetavad hea sõnaga, et väga tore on teha seda.
järgmise korrani.